Ingdeng thomkep Jonel Karbi Youth Festival Katalon Ponji Aphan Tirikam Amai Kesengpon Jutang henlo khei angthek Pindeng sumpot henlo khei araje Jutang jubat le kevirlote khei kevirlo Lason si arnam langpi Karbi jutang jubat asong ahin pen Thomkep angdeng arnam langpi hawar Karbiri sonim soronga je Katalon Ponji Aphan Nirja aklam KCS asahem along pai pai ni phai krisir kep arni Tirikam Amai sengpon tanglo Bangso ame along Samson ing tipen me cipahem pupon si Joyram teron pen me ke phalam the lapen aluhi pachini pon Bangso ame along aluhi aman pen kache tongdun Karbi jutang asong tiripi amai pen Harsing ronghang Jameson ronghang lapen sorot be atum chetongdun Anparta arnam langpi angkang kethe keding atum VDC chairman Sonjit Lekthe Joy Singh be Ram Singh Terang Suresh Lekthe Jiwan be Bira Singh Tiso Andhuni Bongrung Rajen Rong Phar lapen Hirbang pi Jina Lekthe pi Elis Teron pi Anparta kaprek ki theki ding atum chetong dun si bangso tirikam keseng ame mesen pen pachun ponlo Anparta nonang kele ji ingdeng thongkep Jonel Karbi Youth Festival arnam lang pi ahawar alongta mesen pen Katalon dunji aphan ardi dojot pen chingki chethan pon lapen arnam lang pi alongta nonang kele ji Hawar Karbiri sonim soronga je Katalon Ponji Free niphai hini lapen niphai pli ni thom an padoji puta cherai ponlo Kado kawi alam ardi dojot pen chingki chingwai ponsi ing samjin pen mei pachun ponlo Bokajan pen Lawrence Lekthe Loti Kimi News Karbi Anglong Rohang langcari aluhi mate KCS tiripiame along kicari abang fuilo alang lipan uhu ben kartu ikasi suning itu adun tu Jameson ronghang alang lisitame langcari aluhi KCS tiripiame alang lipan ta kartu ikasi suning itu Adun tu Sorot Kumar B KCS tiripiame alang lipanta kartu lipasi curi dulu kasi dia ikha anutin apa ake hai Jiwan B PD sir anam lampi khabar mein Ake hai Suresh Lekthe Karbi Kadam bintu ade sadar hoge miya Kadam deuri deuri luse Kadam deuri deuri luse Kadam deuri deuri luse Karbi
Pininify Chris Rkep Pai Paya Chiklo, Womulang So Mate Silonijan Cooperative, IB Ahemalong, Karbi Chokomar, Mate Karbi Employee Association Atumpen, Meikang Nippon. Bangso Ami Cheng Che Aprang, Karbi Employee Association Central Committee Amai Fu Hakim Rong Pi Ahinpen, Meichari Ponsi, Meipang Chengpon. Bangso Ami Along Central Committee Atum Ahinpen, Sitami Arpu Pektekang. Arpu ke Pektekang Abang Fu Amen Lake, Karbi Employee Association Silonijan Zonal Committee Amai Fu Bapuram Kathar Apansi, Kado Kavichedon Sarpen Arpu Pekpon. Central Committee Pen, Maifu Hakim Rongpi, Kongchun Bang Dilip Rongpi, Dun Maifu, Paniram Hanse, Dihin Rim Bang Biren Teron, Sai Hemchun Bang Kangbura Hanse Lapen, Bidisar Paniram Timung Atum Cetong Dunsi Mai Mesen Pen Pajutpon. Bukazan Pen Lawrence Lekhe, Loti Kimi News, Karbi Anglong.
juga yang nampak deh, karena ada di versi aku ini